Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче чӑвашсем пурӑнакан пӗтӗм тӗнчери хулапа ялта Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акци иртет. Хальхи вӑхӑтра йӗркелӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Акцие икӗ майпа хутшӑнма пулать. Пӗрремӗшӗнчен, диктанта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн чӑваш филологи факультетӗнче ҫырма пулать. Тӗрӗс ҫырма пӗлнине тӗрӗслемешкӗн Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнче те май пур. Диктанта хутшӑнма тепӗр мелпе те май пур. Хӑйсем пурӑнакан вырӑнта хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем диктант текстне 13 сехетре Чӑваш наци радиовӗн 105 FM тата 72 41 УКВ хумӗсем ҫинче, Чӑваш наци телевиденийӗн официаллӑ сайтӗнче 3W.НТРК21.ru тӳрӗ эфирта итлеме пултараҫҫӗ. Эфирта диктант текстне вулаканӗ Шупашкарти 3-мӗш лицейра чӑваш чӗлхине вӗрентекен Лидия Кузьмина. Уйрӑмлӑх пур паллах. Ачасене вуланӑ чухне эпӗ ҫыракана хам куҫпа куратӑп. Вӗсем мӗнле ӗлкӗрсе пынине пӗлме пултаратӑп. Радиопа та, телевиденипе те ку енчен кӑштах йывӑрлӑх пур. О, э, ӳ, ҫ ҫавсене пӑтраштаракансем пур тет. Ҫемҫелӗх паллипе хытӑлӑх палли, хытӑлӑх палли мар-ха, ҫемҫелӗх паллине тӗрӗс лартма пӗлмеҫҫӗ. Икӗ хупӑ сасӑ юнашар тӑнине тӗрӗс палӑртмаҫҫӗ тет. Ну, чарӑну паллисем, паллах, йывӑрлӑх пур унта чарӑну паллисем лартассипе.